Isebe lezempilo kwiphondo laseMpuma Koloni lifumene ukuxunywa emva kokuba isebe lezempilo kuzwelonke libinze ngezixhobo zokuzikhusela ebezifuneka kakhulu. EziPPE ziquka iiApron eziyi-1 million, iiGloves ezingaphezu kwe-600,000, iiMask eziyi-35,000 kunye neeOveralls eziyi-29,000. Ingxelo yokushokoxeka kwezizixhobo ibiliswantsulisa eliphondo de kwakhokelela kuqhankqalazo lwabasebenzi bezempilo. Kuphungulwa uxinzelelo kwisebe lezempilo. Oku kanye xa abasebenzi kwicandelo lezempilo bekhala bathi ukunqongophala kwezixhobo zokuzikhusela kubeka impilo zabo emngciphekweni. Ezi zixhobo ziquka izigidi zeeAprons, iiGloves ezingapha kwe-600,000 neeMasks ezingapha kwe-35,000. Kule siyifumeneyo sichithe imini yonke silandela iveki ezibuya qaphela besingekho setheni. One of the things ebesizenza besikhangela ukushokoxeka kwe-PPEs kwi-facilities sizifumeneke. Yiyo loo nto ke ngoku i-distribution yethu incedisa apho siqondayo into yoba izibhedlele ezikhulu zona kuyanyanzeleka sizihoye. Even if zinayo into ezinazo funeka sizongeze because iyakhawuleza ukuphela. Ubukho bentsholongwane i-COVID-19 bufake uxinzelelo kumacandelo abucala ezempilo nakurhulumente. Ubambiswano phakathi kwala macandelo kuzobaluleka. Into ibalulekileyo kuba naba bantu basebenza nxa uyotreat private uyotreat public kufuneka ufilishe uba imigaqo karhulumente yokuba yindlela nini nanjani na ofuneka uphathwe ngayo ibe ijongiwe. Sinethemba ke bendikhe ndathetha ke nezikhulu zakwi-private sizama ubonisana uba zintoni ezingxaki banazo izintoni esinobancedisa ngazo. Sizawuthi ke ngoku sithi rhoqo umane ukuyojonga ezinto sibancedise apho bafilishana khona. Ezi zixhobo zokusasazwa ngokwezidingo zezibhedlele ephondweni. Ndingangafunani weendaba ze-SABC, ndiseMonti.